Vuto lanulo silizatha pokhapokha inu mutazindikira magwero pamene vuto lanulo lidayambira. Posachedwa sabata yapitayi ndidatulusa video imene tinanena kuti mwayi sumangogogoda nthawi zonse. Ndalandira mafunso ambiri osiyanasiyana, abusa, atsogoleri, ndithandizeni, ine ndili pa mavuto. Ndamva ena akufotokoza kuti ine zinthu mbuyomu zimandiyendera koma pano sizikuyenda, ndikati ndiyese izi ndi izi sizikutheka, komanso ndingafikire bwanji anthu kuti inu andithandize. Ndiye pali mafunso ambiri amene abwera, komano ndimangofuna ndigawane nanu zochepa izi mutsiku lalero, kunena kuti nthawi zambiri ifeyo tikamavutika pa dziko lapansi, chimene chimafunikira kwambiri ndi kuunguza magwero a vuto limenelo. Ngakhale ku chipatala tikafika, ngakhale munthu atadwala kwambiri, dokotala sathamangira kupereka mankhwala ayi. Ndimakumbukira nthawi zambiri tikatenga matenda, ndakhala ndikupita ku chipatala cha Kumalamulo, kana ku Blantyre Adventist Hospital kapena ku Queen Elizabeth Central Hospital, ifeyo tikathamanga monga anthu amene tikumusamalira munthu, timafuna tikafika kumene cha madokotala angoyamba kupereka mankhwala, koma adokotala amanena kuti we have to run the labs, kapena kuti titenge masamples tikayeze. Ndiye amapita kumene kuja akayeze. Ife kudikira kwathu kumangokhala kunena kuti awana kangotenga mankhwala amadrip ndi kuyamba kumuyika kumubaya kutani, komano dokotala uja sayamba china chilichonse, amakhalabe akudikira kunena kuti ma results achoke ku laboratory abwere. Ndifa chana amachita chimenechi, amafuna adziwe gwero la mavuto. Chimene ndapeza ine ndichoona kuti nthawi zambiri anthu tikakhala kuti tili pa mavuto, sitifuna kuyang'ana ifeyo ayi kuti tione pamene pagwera vuto, koma timayang'ana outside. We look outside instead kuti tiyang'ane kuti kodi ineyo mwa ine ndili zingati. Kodi mukudziwa kunena kuti pamene iniyo mwakumana ndi mavuto mutakhala kuti mwazifunsa mafunso kuti kodi ndi chifukwa chani ineyo ndili mu situation imeneyi? Why am I going through this? Funso limene limatithandiza kunena kuti tipange tizione kuti ndi chifukwa chani. Koma mukazangokhala kunena kuti akundipangisa ndi ndani kuti ineyo ndisakhale ndi izi zimene ndili nazo, kapena kuti ndi ndani amene akunditchingira, always muzapanga blame. Monga zinachitika mu Genesis chapter 3, kuti Adamu ndi Hava adapasidwa malangizo kunena kuti mudye china chilichonse, koma cha mtengo wapakati musadye, mukazadya muzafa. Muona kuti pa Genesis chapter 3 akuti njoka ija itabwera ninyengerera mzimayi nachimwa, nadya chipatso choletsedwacho, nampasa mwamuna wake amene anaoziwa kunena kuti chipatso ndikudyachi ndi cholakwika. Sanadye Adamu asakudziwa kuti ncholakwika, nayenso anatenga udindo ndikuchimwa. Komano akunena kuti atabwera Mulungu kuwafunsa kuti chachitika ndi chani, aliyense anayamba kumpanga blame nzake. Chimene ndachiona ndichoti anthu ambiri, we blame different situations, we blame our situation, we blame others, we blame the environment, we blame the government, we blame everybody, and ife timaoneka kuti ife ndi anthu abwino. Koma titifufuze tipeza kunena kuti ifeyo ndi amene tiyenera tipangidwe, tiunikidwe. We need to take ourselves to the laboratory. Tikayesedwe, tingayesedwe motani, ndipo khala ndi nthawi imene we can be brutally honest about ourselves. Let's ask ourselves tough questions, mafunso amphamvu. Kusifusa ife tokha kunena kuti kuzika tokha ngati kuti mumalo amene tikuyenera tizifunse mafunso, kodi ine ndikupanga chani, zimene ndikulephera ndi chani, kodi malo amene ineyo sindikupanga bwino ndi pati, ndipo ndingapanga ziti. Mukazakhala ndi nthawi yokhala honest, osazinamiza. Faso nthawi zina kumakhala kupusa kumazinamiza wekha. Ngati pali nthawi imene sunayenera kunama, ndi nthawi yoziyankhula iwe wekha. You have to be honest. Chifukwa anthu ena asakudziwe iweyo kwambiri kuposa iweyo.
Ndiye tikufotokoza nkhani yonena kuti mwina ndi munthu amene uli stuck ufuna mwayi kuti anthu ena akuthandize usanathandizidwe, dziwa za mavuto ako. Chifukwa ukamapita kwa anthu ena aja ngakhale kuti akuthandize, uwambe wadziwa vuto lako kuti kodi ineyo vuto langa limene ndili nalo ndilotani. Chimene ndachipeza number 1 nchiona kuti kuvomereza nthawi zambiri kumakhala kuvuta. Nthawi zambiri zimatheka kuti ife mwina tikupanga ma business, kapena timapanga ntchito, timagwira ntchito, ndiye zinthu sizikuyenda, kapena ntchito ija tachosedwa, kumakhala kovuta anthu kuti tivomereze kuti status imene nali nayo ija inatha, ndipo pano ndiye ndivomereze kunena kuti I am back to square zero, kapena kuti ineyo ndabwerera, I've moved full circle kuchokera pamene ndinayambira pa ulova paja. Ndingapange bwanji kuti zinthu ziyende? Kandi business imatiyendera ndiye tabwerera kuvomereza. Munthu akavomereza kunena kuti ine ndapanga, chimakhala chiyambi chosova mavuto ako. Koma nthawi zambiri timafuna nthawi zina mwina kupanga maintain life imene tinali nayo nthawi imeneja, fati kuchita manyazi kuti tivomereze. Anthu amationa tikuyenda magalimoto, anthu amationa tikukhala mu nyumba zabwino, sitifuna kuvomereza kuti ayi ndichoke kunyambadwe mwina ndikakhale khandi chakumbayani kumayadi, kapena kumalo kumene kuli nyumba zochipa, kapena ayi sindikufuna kuti no galimoto imeneyi mwina ndingogulisa, kapena ndiziyenda, kapena ndizikwera ma minibus mpaka na zinthu zitayenda. Ndiye we force ourselves to live a life imene moyo umenewo unatisazika kalekale. Moyo tu umafika pokusazika nkunena kuti inetu ndapita, koma iwo makhabe kuti unokuka kamira. Ndiye ndifake timapezeka kunena kuti mwina tikulowa mungongole, kapena ena tikulowa mukuba, kapena tikulowa mu moyo uja onena kuti niwofuna kusintha. Ndifake lero mumva kunena kuti alipo anthu ena mukawaona pa Facebook, mukawaona pa mapicture awo a social media, amaoneka anthu ena osiyana, koma takafika ni kunyumbako mukawaone mene alili, popanda filter, popanda HD, mukawaona moyo wawo mene walili. Aliyese amadziwa kaya kumene ali koyendako kuti inetu vuto langa ndili. Ndiye ngati iwe wazindikira mavuto ako, vomereza. Ndipo utavomereza, uvomerezenso kunena kuti ngati ine ndili apa, ndikuyenera ndipeze njira ina yonena kuti ndiyambirenso kuti no Mulungu ndione kuti no angandipitise pati. Nthawi zambiri tikavomereza chotero, tiyenera tidziwe kunena kuti sikuti zimakhala zophweka kuyambiranso ayi, kumakhala kovuta. Chifukwa ngati muganiza kuti ayi ndimapanga business kapena ndimagwira ntchito ndiye ndinayamba chotere, life panopa ikusintha kwambiri. Moyo ukuyenda mothamanga kwambiri. Zinthu mene zinalili kale, ndifake anthu amene akupanga za technology, kaya akugwira mzipatala, kaya lotani, amayenera kumakhala maphunziro pafupi, because things are changing so quickly. Mwanjira yonena kuti ngati iwe sukuwerenga, kapena ngati iwe sukupitiriza kuphunzira, you become outdated so quickly. Ndifaka kumakhala conversation kumuona dokotala amene sakupita kuma refresher course, akuperekabe kumapezeka kuti madokotala ena amapereka mankhwala olakwika, chifukwa iwo amene anaphunzira kale angogwirisabe mankhwala ngati amenewo. Ndifaka simafunika kumakhala ndi ma refresher courses, kapena kuti maphunziro otithandiza kuti knowledge ikunka isintha ndiye tiphunzire kuti notikathe kuthandizika. Ndiye ngati ife tavomereza kunena kuti ineyo zinthu sizili monga imene zilili, mukuyenera kuyoyang'ana kunena kuti kodi ine zinthu zimene ndili nazo zimene ndingayambire ndi chani. Chifukwa mmene munalili mu situation yoyambirira ndi pano itha kukhala yosiyana. Kodi zinthu zina zimene zingakhale ndi chani? Mwina mungatokhala ndi faith. Kwa ino anthu amene muli okhulupirira opa Mulungu wakumwamba, mumadziwa kunena kuti kukhala munthu okhulupirira it's a capital. Zimakupasa chiyembekezo, umaziwa kunena kuti Mulungu wakumwamba sanatipange ifeyo kuti notikhale michira ayi, anatipanga kuti ifeyo tikhale patsogolo. Ngakhale tabwerera, timadziwa kunena kuti tikamfunafuna Yehova ndi chilungamo chake, Mulungu wakumwamba azatipasa zonse zimene ife tikufuna, monga amalemba pa Mateyu chapter 6 verse 33. Chikhulupiriro ndi chinthu capital yayikulu. Anthu ambiri lero ngati amazimangirira, kapena ena mwina ntchito ikatha amapezeka kuti akuti alibe kolowera, kumakhala kupanda chikhulupiriro. Kodi capital ina ndi chani? Capital ina ndi anzathu amene ife timakhala nawo, ocheza nawo, kapena amene amatidziwa.
Kodi inu mukudziwa kunena kuti alipo anthu amene kandi banja likamatha, kandi ntchito ikamatha, kaya kumene iwo amachoka kumene amakhala awathamangisa. Koma ngati uli ndi capital ya ma friends, zimakupasa caution, zimakupasa malo ofewa amene iwe umadziwa kunena kuti ndingathe kutaya china chilichonse, but I have friends. Anzako amatha kukuonesa njira imene iwe sumayiona. Ndifaka timanena kuti zinthu zikamakuyenderani, khalani anzeru kumakhala ndi anzanu amene inuyo mukuwapanga invest. Chipa mwina mu nthawi imene inuyo zinthu zimakuyenderani, anzanu ena simaona bwino. Koma ndidziwani kuti anzanu omwe aja amene ali osauka amakhala ndi njira zimene iwo amazidziwa zopangira survive. Ndiye inuyo pamene zinthu zakukanikani mukabwerera, ngati munalibe anzanu muzalephera. Komanso ngakhale pamene muli olemera mumakhala ndi anzanu amene inuyo makhala nawo, nthawi zina ukagwa chifukwa choti umakhala nawo bwino. Those are the people amene amatha kukukoka ndi kubweresa. Komanso nthawi zina kumakhala bwino ndi anthu ena aliwonse, fa kuti kumene kumachokera thandizo lako sikumadziwikayi, osanyoza wina aliyense. Kamuli ma business, anthu a business amadziwa kunena kuti kunyoza customer umozi sikusonyeza kuti wanyoza mmodzi, iye uja amakhala ndi abale ake. Treat every customer ngati kuti iyeyo ndiye khayo, ndipo ndi valuable. Amati customer sala kwayi. Customer akabwera mpange treat, chifukwa ngati simumpasa care yabwino kapena kuti simunsamalira bwino, amene uja amakathamangisa anthu. Chinthu china, pangani makosi kapena kuphunzira zinthu zina zimene inu mufuna mupange. Nthawi zambiri anthu timapezeka kunena kuti mwina tili pa ntchito kapena tili pota, ndiye timangoganizira za njira imodzi. Tiye tiphunzire kunena kuti ngakhale tili engineer, kandi ife mbusa, kandi ine munthu otani, learn some trade, learn some vocational skills. Phunzirani kukhala munthu womasuka kupanga zinthu zina. Ndimasilira anthu amene amakhala kunena kuti iwowo kandi abusa, ka iwowo kandi anthu oti ma engineer, koma mpeza kunena kuti amaziwa kumanga nyumba, amaziwa kandi kukonza kandi galimoto, amaziwa kupanga zinthu zosiyana-siyana. Anzathu maiko osiyana-siyana amaphunzitsa anthu kukhala ndi ma skills osiyana. Ifeyo tu anthu fe mwina nthawi zambiri ku Malawi tikamukhala kuti ndine engineer, ngakhale kuti ndisinthe oil sindingasinthe, ngakhale tayala ndimayitana munthu. I know it's how our economies zimathandiza so anthu ena, koma tingoyerekeza kunena kuti munali pa ntchito mmakwanisa kupanga zimenezo, koma zinthu zasokonekera. Ngati munali ndi maluso ena, zina mwa izo mumatha kuzipangira paokha, koma ngati inuyo munalibe luso lena lilonse, zimapangisa kunena kuti mulibe china chilichonse chimene chingakuthandizeni. China chimene chingatithandize ngati ife tagwa, kukhala ndi zinthu zina zimene ifeyo timazipeza nthawi imene mwini wa Mulungu wakupasani madaliso. Zindikirani zinthu zina zimene inuyo zingathe kukuthangatani. Ndi bwino kukhala ndi malo kapena dimba kapena zinthu. Yang'anani, pangani inventory. What do I have? Fa nthawi zina timavutika tili ndi zinthu. Kodi mukudziwa kuti alipo achinyamata ambiri lero amene akuona ngati kuti there is no solution to their problems. They are in a predicament. They think that there is no way out. Komano atati aunguze. Turn around. Look around and see kuti kodi inuyo chimene muli nacho ndi chani. Adafotokoza wina kuti kungokhala ndi moyo wokha ndi capital. Anthu atha kukusiya, chibwenzi chitha kutha, ntchito itha kutha, abale atha kuthawa, but just life alone is a capital. So if you have something around, mwina muli ndi dimba, muli ndi malo otani, find the best way imene mungathe kukagwiritsa ntchito kumene kuja. Kayambireni kumeneko, koma anthu ambiri timaganiza kuti tilemere zimayenera zikhale zinthu zofulumira. Ama ndimawerenga buku lina amene amafotokoza unena kuti to reset life is not easy. Sometimes you need to kuvala zilimbe. Chichewa chake titero umayenera kuvala zilimbe. Akuti kuti munthu usinthe kapena zinthu zimakuyendera, ukuyenera kukhala pansi ndiye uone pamene walakwisa, ndiye uyambe. Akuti uzipase zaka 10 kapena 15 zimene iwe ungakhale ukumanga tsogolo limenero.
Koma ambiri lero timafuna ma quick fixes. Timafuna kuti ngati lero ndagwa within next year kapena chaka chamawa ndipezekenso kuti ndabwerera. Zingathe kutheka mwina ngati muli ndi ma connections kandi andale kandi zifukwa zina zosiyana-siyana, koma samalani chifukwa nthawi zina njira zimenezo zimatha kubwereserani m'mavuto. Anthu ambiri ndifake leroli ali ndende amafuna the quick fixes of life, but now they are behind bars. Chifukwa anatenga njira yofuna chuma mwansanga imene mapeto ake adalakwisa nayo. Ndikwabwino kuvomereza zinthu zimalakwika, koma ifeyo tivomereze. Chotero mukakhala ndi chikhulupiriro, kukhala ndi anzanu, kuyang'ana moyo wanu zinthu zimene mungathe kuchita, komanso kukhala ndi ma skills kapena nzeru kapena kuphunzira zinthu zina pambali pa ma profession amene muli nawo, mumakhala ndi cushion yamphamvu yonena kuti ngati zinthu sizikuyenda, komanso abwenzi amene mungakhale nawo. Zimenezi zizakuthandizani kunena kuti muzakhale anthu opambana. Ine ndikufuna kunena kuti inuyo mukamakhala pa dziko lapansi, chachikulu ndingakupempheni khalani nacho chikhulupiriro. Chifukwa chikhulupiriro chiposa zinthu zonse. Akuti anthu angathe kukhala opanda zakudya, anthu angathe kukhala china chilichonse, koma atha kupanga survive. But a man cannot live without hope. And the best place where you can hook your hope is on Jesus. Ndi kwa Yesu Kristu pamene ife tingathe kuyika chikhulupiriro chathu. Tikayika chikhulupiriro chathu pa dziko lapansi kapena mwa anthu okha, kapena mwa anzathu, kapena zinthu zimenezo zimachoka. But if we build our faith on Jesus, he will never disappoint us. Jesus is the sure foundation. Kuti ife tikakhala kuti takumana ndi mavuto, Yehova azatipulumutsa ndipo azatipasa zosowa zathu. Kodi inu mukumana ndi mavuto otani? Nkhawa yanu ingakhale yotani? Ngati muli ndi mafunso ena kapena zinthu zina zimene mukufuna nditagawana nazo, mulembe mu comment section. Ndikufunanso nditamva kunena kuti kodi Yehova ena anu ayinu mutakumana ndi mavuto, munapanga zinthu zotani kuti inuyo zinthu zanu zikuyendereni? Ndi ma sacrifices ati amene iniyo munawatenga kuti zinthu zanu zisinthe? Ambuye akuthandizeni, komanso Ambuye atithandize tonse kunena kuti tikathe kuzindikira pamene ifeyo tagwera, komanso kuziyang'ana ife nkuona mavuto athu, tisiye kupanga blame anthu ena, koma tione kuti kodi ineyo kuyambira pano ndingapange ziti. Tikatenga ma baby steps, tikapenga njira zimenezo pang'ono-pang'ono, tizapambana. Ambuye akudaliseni. Ndimakukondani, koma Mulungu amakukondani. Inunso zikondeni. Chifukwa mulipo nokha, palibe wina aliyense. Zikondeni, mukasazikonda nokha, muzaziwoza mavuto anu, simuzapanga blame anthu ena, muzaziona nokha kuti no, you are capable of doing great things. Ambuye akudaliseni. Zikomo. Munali ndine Victor Kaula. Thank you.